First Peter chapter number 1. Sithandaze sigoduke. Incwadi kaPetros chapter number 1. Ufunda uverse number 22. Dlala verse 13 kunesihloko. Yes. Ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo. Yes. Verse 22. Yes. Njengoko ke nithe ngenxa yokululamela inyaniso nenziwa nyulu. Ayibambi ibambi ibambi ibambi. Njengoba nithe nalulamela ntoni? Inyaniso. Nenziwa njani? Nyulu. Into ezawunceda umntu yinyaniso. That is why singaxoki, that is why singafuni ukuqhatha mntu, sithetha inyani njengoba injalo, kungoba sazizwi zakho ubuxoki banceda umntu. Kunale vesi nkosikazi 22. Njengoko ke nithe ngenxa yokululamela inyaniso. Njengokuba nithe nalulamela inyaniso. Nenziwa nyulu ukuze nithandane ngokwabazalwane. Uyabona ke ngoku nxa uthe walulamela ubuxoki uyawubheka phi? Ijonge into oyishunyayezwayo, ijonge into oyixelelwayo, imjonge nomntu omaphambi kwakho. Ngoba kunomxoso obuthethelelwa ngokubuthethelela ukuthetha ubungathixo Nkosi yam, ngoba sokungeni kodwa lithi izwi lenkosi njengoba nithe nalulamela inyaniso nenziwe inyulu inyani elungisayo. Na uyazika inyaniso, and inyaniso izawuthini abantwana bakaThixo? Iza kunikhulula. Zendicela Nkosi ukuba amandla Amandla ndiyawadinga ukuba ndifikele ukuba izilingo zindihaqile. Ndiyahluleka. Ndiyahluleka uma ndingedwa. Sikhona kule ndawo abantwana bakaThixo sizovuthela isigodlo. Sikhona kule ndawo sizokwazisa ngoKristu ohlangulayo. Sikhona kule ndawo kuzokwazisa inyaniso yezulu. Sikhona kule ndawo kuzolungisa. Sikhona kule ndawo kuze kungabikho bani bazawuthi mna zange ndive, kungabikho bani ozawubhekeza okanye seshumayele kangaka, kungabikho bani othi mna zange ndive. Wawuvile ukhona namhlanje, uzifaka wena. Thobelani inyaniso bantwana bakaThixo, izawuthina iza kunikhulula. Haleluya. Ibuhlungu yona siyayazi bantwana bakaThixo. Ibuhlungu because kaloku uthi uma uyivayo uqoma thize. That is why kufuneka umuntu aphenduke nyhani. Once waphenduka, malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Sikhonza uThixo abazalwane, into esijama sijikeleze ilizwe futhi sezalijikeleza sishumayela lento esishumayelayo. Njengoba silapha eFishuku nje sezawujikeleza uThixo kwindawo zonke asithuma ukuze sishumayela lento esiyishumayelayo. Malibonge igama lenkosi. Thobelani into bazalwane. Thobelani inyaniso. Kuyatshintsha ubuxoki bube yinyani xa sowuhleli kubo kakhulu. Ungalwa nenyani uthethelele ubuxoki. That is why ethethetha uYezekile. Uthi ndathi ndihleli ndabona, wayibona ntoni ezaziphaphazela ezinye zikho, ziba zintoni ezi? Yes. Uthi ndathi ndihle ndathi njengoba ndihleli nje kwenzeka olo hlobolo. Umlomo wam wasowuthetha into ezimbi ngenxa yokuhlala phakathi kwabantu abanjalo. Ndabonana nenkosi, ndenzelwa ifavor, kwathathwa ilahle lazobekwa emlonyeni uba batsho ubunqambi bam. Kwabe sokuyaphumiswa emveni koko kwathiwa ndizawuthuma bani na. Wabe sekekazi aveyila wathi thuma mna ngoba yena sekelungisile. Malibonge igama lenkosi. Kufuneka abantu bantwana bakaThixo abazazi aveyila kweentsuku athi ndim lo nkosi ndincede. Hayi abantu abazawuqina bathi hayi mna ndiyazi hayi ndincede nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Masivale ngale ncwadi. Ndobekezela. Hallelujah. Hallelujah. Asiyibhale bazalwane, ndibhale iBhayibhile yam, Isaiah chapter 5. Isaiah chapter number 5. Ndibhale iBhayibhile sigoduke. Sithandaze. Le nto uyive kule 3 days. Uhamba uthandaza uthi bawo malingabiwi izwi lakho. Mandithele konke. Mandithele konke. Isaiah chapter number 5. Mandithele konke. Mandithele konke. Funda ke nkosikazi. Verse number 1. Lako verse 1 kunesihloko ingoma engesidiliya. Ngoma engesidiliya. Verse 1. Makhe ndityiloze ndivume ingoma, ingoma ngogxa wam nesidiliya sakhe. Ugxa wam wayenesidiliya kwinduli echuma kunene. Wawuphethula umhlaba, wawageqa amatye, waza watyala idiliya yodidi. Lo mlimi usebenze nzima. Wemba wakhupha amatye walungisa umhlaba. Funda nkosikazi. Kwalapho wakha nemboniselo, ngokunjalo wenza nesixovulelo. Na njengoba esebenze nzima wenza konke, wabe sekesenza isixovulelo. Ngoba njengoba esebenza nzima kangaka, kukho into akayilindeleyo kwesi sidiliya. Qhubeke. Waza ke wanqumama ekholosile. Now emveni koko walinda enomonde. Akekho umuntu olimayo atyale kanti utyala nje, kodwa walinda uba ikhona into endingayizuza kwesi sidiliya. Qhubeleka nkosikazi. Suka ke zona iidiliya zavela zingezizo. Kwasuke kwavela idiliya ebengazilindelanga. Kuvela iziqhamo ezingezizo ezi ebezilindele. Ukudisappointeka okunjalo, le ndoda isebenze nzima, yemba amatye, yalungisa, yenza konke, yabe seyiyalima, yabe seyiyalinda, isiphethe imali, kodwa xa seyilindisa isiqhamo kwasuke kwavela idili engasozizo. Verse 3. Wathi ke, nina bemi baseJerusalem, ngokukanjalo nani bantu bakwaJuda, ndiyanibongoza, khanahlule phakathi kwam nesidiliya sam. Yabe seyivula amamlomo loo ndoda, yathi, mamelani ke maJuda, mamelani bantu baseJerusalem, gwebani ke ngoku phakathi kwam nesi sidiliya sam. Yintoni lenzeke wrong? Kukho isidiliya sam, kukho mna bendityalile, ndalindela idiliya, ndasuke ndafumana ingasoziso. Mna bendiyayazi into bendiyityale apha, now ndifumana izinto ezinje. What a disappointment! Ndisebenze nzima kangaka ukutyala, ndafaka umanyola, ndankcenkceshela, ndasibiyela, sasuke savelisa le nto. Gwebani ke phakathi kwam nesidiliya sam. Funda, nkosikazi. Verse 4. Yes. Ngaba yintoni endingasenzelanga yona? Yiyiphi enye into engendisenzele yona? Nakumbuzo ebusuku. Yintoni endingayenzanga kwesi sidiliya? Yintoni endingayenzanga? Ndifuna, bazalwana, njengoba siza kwahlukana kule mvuselelo, uhambe ucinga uba yintoni engenziwanga. Yintoni engathethwanga phezu kwempilo yam? Kodwa izidiliya ndizivelisayo. Gwebani madoda amakhulu, gwebani bemi baseJerusalema. Yintoni endingayenzanga kwesi sidiliya? Wathi, mna ndiziqhelile iintshumayelo ezinkulu mani. Hayi, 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 yintoni engenziwanga? Malibonge igama leNkosi. Yintoni bekufanele uba ndiyenzile endingayenzanga kwesi sidiliya? Ndithi ndilindele idiliya kuzizo, ndafuna into ezimuncu. Yintoni bekufanele uba ndiyenzile? Yintoni bekufanele uba ndiyenzile, bazalwane, kwesi sidiliya? Luhlobo lwethethe njani ngeyiphi le vesi bekufanele ndiyithethile? Kanti kwalani kulona lowa ukuvumela izwi likaThixo ukuze uvelise iziqhamo? Yintoni bekufanele uba ndiyenzile? Yintoni bekufanele uba ndiyenzile? Funda uvesi number 4, sithandaze. Ngaba yintoni endingasenzelanga yona? Yiyiphi enye into engendisenzele yona? Yiphi enye into engendisenzele yona? Ndisinkcenkceshele, ndasifertilizer, ndasibiya, ndasigada, kodwa sasuke savelisa le nto. Yabazalwane, sifuna abantu abazaba nezazela eziphilileyo. Azibuze umbuzo uba kanti yintoni engathi, yintoni lengenziwanga kuwo? Ngoba apha kudisappointe kuThixo uqobo libandla. Ndimthumela unyana wam ekuphela kwakhe ndimzeleyo, wahlatywa ephangweni, kwaphuma igazi namanzi, wathwalisa isithaba sameva, wabetha imivimba ukuze kuhlawuleke wena. Yintoni lekade kenziwanga? Ubusuku kuyahlawuleka. Yinteni nakufana ndiyenzile kwesi sidiliya samu sasuke sivele isidiliya ezimuntu. Ingamuthi konke jonje ubona. Ah, Holy Spirit. Ah, Holy Spirit. Gqibezela ngokuthi sisithandaze. Ngaba uphi undonakele? Ngaba uphi undonakele? Kaloku mna Futhi. Kaloku mna ndithe ndijonge iidiliya, suka sona savelisa ezingezizo. Nantso ukuphoxeka kwale ndoda. Seyizame konke. Qhubeleka nkosikazi. Verse 5. Yes. Phulaphulani ke mna ndinixelele. Hayi, akuzugweba nina, mamelani ke ndiyagweba ngoku. Nantsi into ndiya kusenza yona. Nantsi into endizoyenza kwesi sidiliya. Ndoyisusa loo nto ndisibiyele ngayo. Uthi intoni uhletheka kangaka nje uThixo ususa into ebeyibiyele ngayo. Ndawulisusa uthango. Ndawuyisusa into ebendibiyele ngayo lona umntu. Ngoba kuyabonakala uyadelela. Ndizomyekela uSathana. Because akafuna ukuphulaphula. Yintoni bekufuna ndiyenzile? Kwesi sidiliya samu. Inkomo sizawusinyathela. Sizawusixovula. Ngoba ndithe ndilindele isiqhamo. Andafumana nto. Yintoni bekufanele uba ndiyenzile kwesi sidiliya sam? Kufuneka abantu abazazithoba kuThixo. Yintoni bofanele yenze kwesi sidiliya sam? Sawufika isidiliya leso siso. Ivangeli bazalwane lifuna abantu abangazuba netshiki. Athi bawo ndenze ngezwi lakho. Abazalwane kule mihla nangoku abehlelwa nangomoya oyingcwele. Because kaloku umoya oyingcwele ngumntya nethunga nezwi. Awukwazi ukubhabhazela ngomoya oyingcwele ushiye izwi lasemva. Two, awusukwazi ukubaleka nezwi kakhulu ungamfuna uzalilahla lelizwi ngumntya nethunga. Malibonge igama lenkosi. Abehlelwa abazalwane ngo-Holy Spirit basuke bandwebe ba-ethe. Udibana bendwebile bendwebe undwebile akho umoya ongcwele nganto apha. Ngoba kaloku umoya ingcwele bazalwane uveza i-character uyiyo. Umoya ingcwele bazalwane uveza isiqhamo. Yintoni bekufanele ndiyenzile kwesi sidiliya sakho? Malibonge igama lenkosi. Thixo onenceba enga Sangiphele unguThixo onenceba inga engazangiphele. UnguThixo oneceba engazange iphele. Bawo, Thixolele. Bawo, Thixolele. Ndiyaxolisa Bawo, ndiyaxolisa Bawo. Thixolele. Bawo, Thixolele. Thixolele. Bawo, Bawo, Thixolele. Thixolele. Ndiyaxolisa Bawo, ndiyaxolisa Bawo. Thixolele. Yintoni lokufanele uba ndiyenzile endingayenzanga izabawulile? Ah, Holy Spirit, bapho abantu abazawuxolisa namhlanje. Xolisa, bawo, Thixolele, bawo, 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 Thixo, bawo, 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 Thixolisa, bawo, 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 Thixo. Haleluya, haleluya! Ndingakabantu bazalwane abazawuxolisa phambi koThixo. Ngathethwa amazwi angaka, impilo yakho ishiyekise njani? Ntoni endingayenzanga kwesi sidiliya? Ngavumela ihlelo likaThixo lidle wena. Yini mntakaThixo ungavumi? Cela uphakamise izwi lakho uthi, "Nkosi, ndibuyisele endleleni yakho." Thandaza, thandaze, thandaza, thandaza.